subito. Dai, dai, dai. Bravo! Sì, però questi fanno dei falli. Bravo! Accompagnano anche noi. Dio, bravo Ale! Dai, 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 dai. Aiuto! Bravo! Dai, Dani, dai, dai! Grande, che non c'è una... Bravo. Bravo, Aurelio. Dai, dai.